Ófrjósemisaðgerð er aðgerð sem er gerð á fólki þannig að það geti ekki lengur átt börn. Hjá konum er í raun skornir í sundur eggjaleiðararnir, leiðslurnar sem liggja frá eggjastokkunum sem eggin verða til að leginu, þannig að eggið komist ekki niður í legið. Þetta er stór aðgerð fyrir konur af því að þetta er náttúrulega lengst inn í kviðarholinu. Þetta er helst gert þegar að konur fari í keisaraskurð. Eru ófrískar, barnið er sótt með keisara, þá er búið að opna þetta og þá er auðvelt að bæta þessu við. En ef þetta er gert sem stök aðgerð er þetta töluverð aðgerð. Hjá körlum er klippt á sáðleiðsluna frá eistunum og í raun og veru skorið á þær og sauma fyrir eða brennt fyrir, og það þarf ekki nema bara innan við sentimeters langan skurð í þetta á punginn. Þannig að fyrir karla er þetta afskaplega einföld aðgerð, þeir eru ekki svæfðir einu sinni. Þetta er bara raun smá deyfing sem þarf og í raun tiltölulega lítið mál. Það er annað í þessu líka að það er erfitt að ætla að laga þetta aftur. Ef að kona allt í einu ákveður að vilja ekki lengur vera ófrjó, að þá er erfitt að laga það og jafnvel ekki hægt. En það er í flestum tilfellum lítið mál að laga þetta tilbaka hjá körlum. Þetta getur líka hreinlega bara gróið saman að sjálfu sér hjá körlum. Þannig að þó svo karlar fari í ófrjósemisaðgerð, að þá er ekki þar með sagt þeir séu allir fullkomlega ófrjóir það sem eftir er. Það er ekki algengt að þetta gangi tilbaka, en það getur gerst.